give me la fáilte rómh as deachan seo ar Spórt TG cethir ar YouTube agus muidig teacht beo thugah fáhanne seo Craobh Peile na mBan agus muidig teacht ar nói ón Ómaigh agus Páirc Éalaithe an seo an tróna de Sathairn seo. Tróna galta agus an grian agus scalú an núsaín an seo agus cinéalathe galta a fáhanne an cluthe Craobh seo. Idir Tír Eoghain an iran báile agus chun mí na ní an turas ó thuaidh a dhéanú an seo go Páirc Éalaithe inéal an seo. Ar an Mhí inniu agus an da ar nói I ggéirí áte cinú ins na bartaí cathrú canis. Mar sin na búteirí den Craobh ar bhenach ar Tír Eoghain agus iad tuairtaí ar chun mí bhí in san cluthe canis sin in san bblion fiche cuaig. Golóir áirithe mar sin deanta ag chun mí ó hen Tír Eoghain a bheith na mhór mar a bhí agus mar sin de be dé seo gin a thuirt ar na féine mar sin de Tír Eoghain ar nói an ar an baile. Agus iad sin ag tuiseach mar rinithe ag darn McCann le Laura Cían mar chulbaire í mar cuin in san lína lán cúil gráine McCann ar imil na carnaga agus Jean Hertín ó Jean Lyons mar a bhí ar chéan san corneal eile inis. I gimmert leis na chláisií in ardhatha chas ach lád an tíal ar nói is beire a gan de Tír Eoghain. An lína lachúil Claire Canavan, Nín le Peter, ever a sé míomh Corrigan agus ar a tíh eile Kathleen Campbell. A Lárna Páirce tan sean under ban le neart tahi míomh Malin. Agus ar nói mar a ggéarna le captain na Ferne Éalaithe mBan a thug corn Mary Quinn in Nurin. Emer McCanny I give her a jai, Chloe McCaffrey I give her a hinje garage ó gortu a chun sulamach fahanne sorca a gomlé caiú gansi ever a cuig jeg. And bhí mar sin de ag tuiseach le réalt all-star Robin Murray in snachúil te sé láide fríd an lár Anya Sheridan I give her a 3. Niamh Gallagly ag iver a ní a Madugan ar nói I give her a hinje agus ar nói míomh burn in san corneal. Mar sin de déisio ginn stopú an seo agus más a léirú an seo agus cheolaí ifadarí ó an na bhíon an seo doin ar an Ómaigh. Calder ar ósan sin ag ifa dodaí an seo agus muidig teacht beo thugah ón Ómaigh an seo agus ar nói seo Babhta a 3 an grúpa a ceathar de Craobh na hÉireann I Peil na mBan agus bás na bua atá an den da ar an seo aniu agus iad a géirí áte chinsiú ins na bartaí cathrú canis amach an seo mar sin de ahanrod ar lína an seo den da ar an agus well ja ar an atá ag teacht le chéile aniu. Galore tahi ag an da chundí seo ag level na sinseir agus well bheith gimmert Peile ag dearú na bliana is dói Tír Eoghain agus an taiths mótá agus ag level idir bhana ach de réir chéile iad san ag tógáil neart agus iad ag teacht fríd na rannaga ar fad le áit a winch dóibh siúd inis in gradam agus ag level na sinseir. Chun na mí ar nói agus iad sin scéal ar fad is tóithe ó bhíú Peil na mBan. Iad sin chundanna chundathe a tinne fiástút an chuide smó agus imróí at a caiilethe anis agus cláachtathe le bheith ag level ínta sinseire agus ag buint críomhathe na hÉireann ag dearú a tairí mar sin de. Be golóir súla an seo ar am a dogan na caiithú gansaí idir a thach déag. Íine golastea hiag an lína le an thosaí tá 3 athrú deanta I chun na mí a bhí anúnathe an teagan ifa fearlastea I caiithú gansaí idir 22 sa lína lean cúil. Tá bhar a seach déag Ciara Smith I tuiseacht in áit idir a 4 déag or a Malin agus ag idir a 5 déag níl áit ag Rachel Casserly tagan idir a hocht fiche hocht Rachel Casserly iste ina áit siúd. So 3 athrú deanta ag chun na mí Tír Eoghain mar a bhí ainmnathe leis an 5 déag céarna agus iad ré le a thuirtear a chéile. Is dóithe Chloe McCaffrey an scéal is suntasí agus bhí buil an go raibh an scían saci briste agus de ar dealrah tá sí
Moy galore agus achlí galore le bheith I gimmert an seo inniu. An réiteoir Óard Watha, Philip Conway a stíal ar na Páirce, agus an ciblann Sníomh Gallagly a stíon sin, Níomh Mallon agus Éalaithe McCú captain na Fernne, an virtual galore thai acusin I gimmert le Tír Eoghain na Máirtín le Níomh Gallagly, captain na Fernne de chun An Mhí, agus ban Owen All-Star in san bhliain fiche cúig mar sin de bei sé simó feilime cé thugus amach ar bhar a stí a lár na Páirce an seo. Gí réasanta ag séidiú is tea ag go bhhacht sa Tráchtaire ach Conall ar dóin seo ar an Ómaigh don cléthe seo agus se le fáilte Claire Canavan Brúan Arge agus Láine Macarel Seoltas tea a gáit bhfuil iverthe chun An Mhí first galore agus drafas is deachan sin. Bhí gurí teach amach go gasta leis orla Síhí stopíonn sin a lár na Páirce. Bhí sásta go rá leis go gasta. Práb coise simmer an úsid go héfachta an bogú rá agus an sellh brumta ar hiúil. Ímar mecani bhain na Hómaigh abla sin a fe go suas. Déir sé cara amach na Mhí teach chun tosaí. Agus ruúirí de deantaí an tosaí an pás chutha deachan sin ar lorg Sorthar Gormley an Contourt Gormley brisú is tea agus an céad scór ané anhé ar 4-1 agus Sorcha ag tuairt faduide agus sin a go ar 4-1 agus bfuil Sorcha banata charbh Contourt seo má bhain si deis bhí gurí go rá leis go gasta Oliver Goran sin agus Olivia go leis go sin buinte go slachtú raci Changalúir seagal ar na Páirce an ciblann si teachtas tea an ddíhalbhú deanta agus buinte Tír Eoghain na bunt haistí acu agus iad gimmert sa bhála me ceannaigh deanna go mhaith agus Campbell sásta sin na hóite mád a ceanna ar ísteile an bhí agus trúraigh teachtas se hen san spáisin ar an scíhan agus caiigh Chloe McCaffrey Golfrídin lár Birmingham mastí an tosaí arthaí banna ta ínta de chun An Mhí agus an glúiseacht an tosaí stoppaí an bhíonis sásta le trúr na gladsta nimróí as Tír Eoghain sin na charlanis agus an ruthar deanta tíomhastí ach sin léite go maith dogan agus is sé bhí fáig nach stíon sin an líne sin de chrúr a luí mé agus sin ag feimnú go maith de chun An Mhí agus stoppachar le Tír Eoghain ag teacht agus níos deis ag dogan brisú má leis Deanta go maith agus is léir tá sí inné irí de láidir an obair chorp ar fad a tá deanta aici cumí de láidir ar híonn sin agus deis sin is ag Gallagly sásta é chóirteama de Smith í stoppaí ag Zan gramú chuthas te an íomhrú siar Gallagly ar ísteile an chaptain chuthama go Olivia Goran is agus deis do Tír Eoghain sacrús te agus an cosna sí dhéanamh is Megan Thain agus an sellh Coniaci agus góir atá iné rudaí a chur amach ríist agus bhíad ag toiseach a ríist an rud a amsú tíomhastí struchtúr agus Lína chutha trasna ag Tír Eoghain an bhí a ríist go trasna a head a cuaig deanta go maith Gallagly an sinna dhéanamh agus an pás tugad tíomhastí de Murphy anna chosin seo Tír Eoghain an iad a bhrú a ráist ríist go lár Páirce agus an is an ruthar ag teacht ó góir ag rí dog an amsú live seil agus pás línta stí Gallagly ag go dearú ínta ó Tír Eoghain an iad a bhrú a ráist a ríist agus sin fáignach agus anobair deanta agus smachtan san gramú go dtí seo gurí an ríist agus Thain an is agus í ar an ionsaí dogan an spric agus buile láidir an sin agus an réiteoir gligeantá agus lena ceart a thuirt cótha céiste gcónaí Peil na mBan cén sort physical activation san chluthe agus Philip Conway gligeant an bhuiile sin nes sin spás tíomhastí léite go maith Níomh Mallon lámh leis agus ag go dearú iverthe stíonn sin agus níomh ní agus í Tanné an obair fada dhéanamh caibh gansaí over a 3 ban sper an óg McCú agus píosa mai imirthe stíal ar na Páirc go bhuaithaí an teacht amá leis a léithróid an bhíon is agus iverthe stíal ar Páirce ach má Carl ar an ionsaí an ruthar deanta an tosaí arthaí agus go fáil an sellh Coniaci
Trúirtí thar timp na léire déis don bhí a géirí an glúiseach de stopú ach me ceannaí inis agus í reachtal isteach na hebrethe sin. Agus ar a talú fáidir aisiigh Tyrone. Inis deis scíú leis agus beidir an céad scóir san cluthe. Né sé an céad scóir fáilte ag Tyrone. Glúiseachtaí de an tosaí an bhí caiimé rá ar chus an steanta acu ach go dearú. Tyrone a rísteile abal dé a bhainte ráist agus scór a chrúthú agus an deis a chríicnú ag me carlaigh dearú an le. Teanta go maiid an cool baire agus a lárna Páirc an bhí an sin a bhaint spásí de an tosaí Birch fágus tíontin an lína lean tosaí agus buinte go hínta Casserlí. Ígurí scór eile aimsú don bhí agus í teachtas tean céad scór an cool baire teachta má buntáiste le Rachel Casserlí agus an conda na mí ach rinn síanaí ar teachtas tean sin buil an cool ar fiá bommate an cool baire lára cían teachta má go gastar hí agus an spáis sin dridste tuair sí deisinis de Emma Duggan an céad scór don bhí amsú. Fáilte aici, teanta go maiid aici agus mar sin de inné cuaig bhaimte den chluithe anseo scór an taobh anseo. Teanta go maiid cían agus míomh malan ag tóir dréidí agus nes ceanmhan leis an rúthar an tosaí. Chuthes teachanéis agus mac na mí inné teachta má chunaí na lean tosaí ag leanan ceanmhan leis an rúthar buntáiste aici pasínta tugas teachan sin go McCaffrey leite go maiid tuga muidir Ashton one taiste chuig go dearú bhí Amy Gaffney is tíon sin ruthúíonnta teanta ag go tús ó chláir ceanmhan hon tosaí an takeíocht don ó mac na mí agus bhí deisiíonnta chun sin de hiarón ag tuga sé ráiste agus buíoch ag go dearú go bhí sé deis eile. Luasínta leis an cluthe sin san céad seacht bhaimte nó mar sin de an seo ar nóí. Ní bhóníí le teacht an seo an ghlacu banna fuair. Cuig fuinte ag gluthe ceanna seolú. Agus seo ar an stúa ar an citág. Seoltas deachaici ach ard scór an sin fáilte ag ní bhóníí leite go maiid aici ó hiú cuasaí gítheide agus sin críne go slachtar aici. Mar sin de buntáiste leis sin ar an bhaile an seo agus inis cliste go leor. Idir fannacht in sna tíomhanna gan cic amach an sin ó Robin Murray chun é eile maithir ísteile ach an bhí a caisan is teag fríd lár Páirc sin anna fásan sin chun Murphy a scíle chun tosaí an is de spás ar chúl ag chun na mí rothluíonnta deanta ag míomh burn ag scíle leis agus is tealaithe agus thar trasnán ag burn ag lúbú hart agus an ruthar rinn sí an sin hon Rockdale an sin Murphy hon tosaí leis na deis a críicnú ítach ar fad agus cóscór an sin ar an nóí agus an bhí ag brúsús ar a cic amach ar ísteile Rachel Casserlí gé tiontus de ar an deasóg sin me ciú deanna go maiid chun stop a chur leihí tugus sé ráisríéis go lár agus bhfuil lucht takeíochta agus muir fearne hiarón ag gimpaí orthú an cruúcha chuneal tíon sin ar chúl. Ní bhóní agus í teachta machchas an lína an brú a chur go Olivia gór tá mar cheannaí ag Rockdale cuasaí an tosaí de chunda na mí sásta go ráiste ríist go lár na Páirc agus inis an spás fáscailte a lár baire acu ruthar deanta agus an deis chuthes de agus an deis sin críne go slachtar thar a trasnán ag níomh galaglaí agus í teag fríd ach an dóid a cruthí siad an spás chun tosaíonn sin chun an deis a thuirtí a bhí ítach ar fad imirt thar a bheith cliste an sin ach bhí ruthirtaí ó lár na Páirc agus galaglaí a bhí ar fáid agus a hanach fríd an sinna dhéanú agus bhfuil stop leis an chlog an seo ar an nóí an réiteoir Philip Conway agus caithigh bhfuil fáidón leis an chóras fuama saige ní bhaimte díreach ar a chlog an seo imithe in san céad leat mar sin bommate is fí le gáil ó hiú an chlog go bell amán de Cían ón galbhaile agus gurí réan an mhaí an tosaí orthaí
Shanita, me of Malnarish. Ig chat and Darnicon Fachaki, Alarna Parka. Agus Ban, only small, Agus Best, and the James Lena Catchaki, Gimmers Chiron. Canavan Agus, well, Canavan of which Terravas and Team Shot and Farcock for Vru and Erie Shop when we have burned. Zana Barristo, O'Neill, and Taco Lehi, Fatcher Ashtaki, Saru Bedger, Janta Condemnee Shay, Birch, Farka, and Realton Bristol Aku, Agus, well, Kitty Birmingham and Charlton. Lemnu was Jantons and Varna Wheel, Rowal, Agus and Glacian Janta on Tivlina, Gwillan, Agus Grew and Saru Janta. Jesh, Nice Fossa, Marshinde, Igniv O'Neill, Haniracher, Ho score reached. Bart Gafoyle Janawaki. Agus Shin Janta Gahard, Agus Gaslak Waraki, Marshinde, Tasher, Ho score and chop. Ernomi, pair of the score and a Facha, Igniv O'Neill the hero, Agus Ixlan Macharl. Agus Under me, Agus 3 Coolin August and Foster. Can Arda Mogalarna Parka. Agus Buncher reached and Chin. Hig Megan Thine. Agus Ern Talu Oberla Janawaki reached Ella. Could me chalked them up. Leshan Lehroy Agus and Shelavaku. Kira Smith. Sastea Horchis Jagalarna Parka. Actual Sinead Murphy. And Shell of Kunyaki. Tarki D or he. Kunyanisha Kitty Birmingham. Agus Duggan Kuhn. Fair Pearson St. Cleha. And then me Giri Ruddy Hawker Rishala. Rory Tras and Dahid Kuig. Polo Amshu is Jahanson Lar. Giri Gallagly Amshu ni head change to Clay and Yuri Shaw. Jess Sholta Jahanish Kira Smith Agus Smith. Madana we are Clay. Elaine Spashin Gaklistja Agus Hanagas Jahanson Spas Avik Kruhi and Shin. Agus Creekney and Jess Shin Hun Hunenemy. Her Coolin Hun Tossi and Isher Klar. Corrigan Free Vru, Birchesty, Satora he. Gronya McKenna, O'Commoneve McCartan Sasta, and Captain Evie McHugh Amshu. Agus Chirona reached, Gloshak Fries Larna Parka, McHugh Alan, Leshan Ruher Huntossi, Agus Neve O'Neill, Santa Sach, O'Hio Shalvada, Sora Gormley, Sora Chuntu Clay, Anna Skill, O'Gormley, Agus Spas Jansen Lar, Kaishi. O'Neill Amshu reached, lads rocked O'Neill. He rocked Alice Jahig through a reach, Douglas. Tashin, ik find the Gomoy the Hunt in the main nations in Kelia. A Giri Tirona Floku. Agus Bertuk is through a chimple Alejo Jerry Hanama and G. Halwushin. Agus Badger and 3 who were which is in Jantons in Kelia. Agus Nation Sponsor, T. Valadin Fark. Facha Aku. Agus Kieran Smith. The 4 score Jerry. And she Giri Chaktas Jahar and Jasuk Shin reached. Agus McKenna Giri stop a Carlehi. McKenna, let a cart a horch. Avi sheer and chin, Jano, Costin chin, Agus in the ear chin, Egid Jeru. Oh, burn a golem Agus there 4-8. Condon to me. Agus Bogun the later jet, Rubbugni, Skistja Aku, as Jagalina Lam Tossi, Urunta. Agus in some Glushik chin Kincha. Spricken it and Kickamog Chirona Larna Parka, Brishu Native in it, McHugh Agus Malin. Giri Grin Gogi Mar Quinn, O'Wallian and Mona. Agus Nish Malin. Get it past the horch, Sasta Chakhtarash, every head cheer on the Steens and Lar. Agus McHugh reached Sasta and Defra Yano Jansen Lar, and Lash Helen Shin, Ojian Herdi, Allegan Shias, Condinami Chat, Gagasta, and Rehansi Frijan Lar, and Takiak Donawarla, Sheehy. Our Lord Duggan ag Chuntu is chat. Go Birmingham is Jansen Lar. Birch she need down go fear and shock them all in Lehroig. Can hear to get Jeru, the Guller 4-8. Brucher, Chironer, he because he get his skill lash into her fad. Greystala, momentum or a couple of moments to news like under me. Tossi Erchlar and score and Shaw Ernomi. Agus ní smó Jackarty Chiron Chak them all in Lehroig on kick him out. McHugh reached in Sprick. Ega Jeru. Past Tosh Jemaka Canavan. Canavan Agoni Sasta.
na méidir a dhéanú agus a ihe suas ar a tí seo den Páirc. Go leor spláis inis. Nig O'Neill. Teachtas teach an lár. Conall na mí sacrathe rístelle. Is teach an córa sinna tá acu. Tír Eoghain agus Sathairn rudí a bhfuilú inis. Rudí a leathnú má. Sártha gormlí fag a tíbhastí. Ní O'Neill a dhé golas teach an spás ríis mí mBan chumáid céarna. McEwen inis. Gurí conall na mí a leathnú má mas féidir. Bear her bheith fóig nach conall na mí Glanston. Shelf na leithreide. Cara amach na mí. And he teachta má. Gan mór an bogú tíbhastí inis. Shelf Connie inis agus Sláine McCarroll inis. Ruthar Janta aquí. Ag McCanny astí. Agus gormlí Gary rud a cruthú mas féidir an spáis sin amsí agus Canavan inis. Rochluíonnta Janta Canavan. Gormlí an ráiste ríist. Slash céimar dóid. Pies skillíonnta ar an citeog seoltas teigh sártha gormlí agus sin an scóran sin. Sártha gormlí ón carreg mhór. Agus an ainiún aspa spáise. Abalta sin a chréitnú ar an citeog. Ná na scór wuhí. Cén scór tá fáteachí aniu. Agus ban de grad tá muid cláchtaithe ise a bheith ar bhar chláir na scór. Dá chréiste go chríitní sí fiche cuaig le 6 chúl agus ceir a cúlín déag. Agus imróir idir bhanach na bliana. Nín le barnaí ar náid. Capóíonnta chaláir na Páirca. Ag míomh Malin. Níar a chóscór inis le Ballyfrídin céir leathan seo. Ní smó ibre le deanamh ag Tír Eoghain chun na scór na amsú. An imimetra bug níos scíte conall na mí. Drá live seáil ag McCaffrey. Fáilte ráisteachí hí gurí brúis deachanis. Buntáisteachí agus Conall. Gramúhard. An chalís teanta níos luithe. Agus simime go leor. Tá Chloe McCaffrey. Ó chumann Niamh Cartain. Ach ní le bheith immert sinniu. An buil a bhíán na gur ón scíhan sin briste agé. Ach í achlaí agus well is léir sin. Ón ruthar sin. Na bhfuil an lámh choráistí agus í teachtas te. Ceann deacair go leor inis ag Niamh O'Neill. Ruthar gas na deanta agus ré tugadhan sin ach ní sásta ghlacú rís leis. Is deag an gaí. Sin búil sé léite go mbeidh heici bhfuil is bhfuil sé crin. Ní ag titim go híseal an sin. Agus rís eile galaglaí teachta má leis. Ládracht aici siúd frís lár na Páirca. Imirt rubbag níos ciste ón bhí ag teachta má. McEwen tena go mbeidh an stop a chur. Agus Lauren Woods inis ón uamh. Spásin san lár inis agus ruthar a rís eile deanta. Ag góir. Agus pás íontach an é a leathnú má. Tíad gurí teachtas deach a ríist. Sásta gularáist. Go galaglaí agus ar náid Birmingham. Tróna gurí inis. Níiad híon a hocrú. Birmingham agus an grúa sin. So áitheanta an mhuí ar a Páirc. Agus dogan a tamar cheanar a stíon sin. An ruthar ionta frídin lár deanta inis. Ag Ciara Smith. Birmingham ag tuairt faoin iirecht ar na citeog. Sin seolta is deag go hard is deag ag tíomh na baile mór an seo. Ar an Ómaigh. Agus anna scór an sin ó Birmingham. Agus í ag teacht fríd. Cé scór fáilte aici agus iad inis. Cúlín amhain han tosaí ar chláir na scór an seo. Simime go leor gur Gráinne McKenna atá Lanston Duggan Atterbí ar a Páirc. Cic amá sin ímar cuinn ag a dearad abalta na lámh a chur leis. Shelf sin Connie aici. Ceann is teag go lár Páirca agus ag a dearad bhí go leor leis. Cillan Campbell ó Chalíseal. Agus Evie McHugh, Angelica Dore, Captain na Fernje. Ban a thug Corn, Mary Quinn and Eri a Barca Croaky. Agus seo tíar a beidir bhfuil tíar ón níos muile ag teacht. Ach go gcónaí nar tá Claire Canavan ag teacht an tosaí. Bogann sí an léithreid níos ciste. Agus sásta go ar an ansaí. Tá ceart ón Ómaigh Malin inis. Buan a Gunganan. Gimmar le Clary inis.
McCarroll ish. Sin ruhring the Janta McCarroll. Teachtas deach agus níor seo seoltas deach an Culbarraigh teachta má agus na láhas slán an sin a Grúpa an Murray. Agus ganíontas ar bí, níos sé a fuair grad a mólstar an fiche cuaig. Agus a gléirú an tain sin í teachta má go gasta ón lína chun sin a winch. Rís deala chun na mí. Teachta má is ceiste, deanta go Ómaigh McHugh. Leite go Ómaigh aici pásínta is teag a lár Baire. An Emerson sin a lár na Páirc ó McHugh. An Campbell a scílú. Brúte, Hontásaí, go Gormley, Gormley, buinte go Ómaigh aici, í ag teachtas deach, obair go fáile deanú. Í gearús deach na chuil, bont haistí fáte aici, a gular ai leis. Agus scíla sí an íarnach, seoci sin a ráist. Agus An Emerson sin, ó chornach a Gormley. Sin níos fearr ó hiarón, agus é buggy níos cistes deach. Ja fás. Agus é búltes deach go fada le Gormley. Agus an conta John a gcónaí agus í a gearús deach ar na cúil. Agus sin críne ag a sláchtúir na Chloe McCaffrey. Ag a gearú. Ag an obair ar fad. Ag Gormley beg. Inson Cornell. Is gan iad is ar bí ban a chrícní. Mar an léach na himmartha a glethe ceannis na hern an nuirí. Emergínta a ríist ó chun na mí agus Murray. Han an sell of Eile má go lár na Páirc na réana agus an glúiseacht bhí sé go hinnta ó Ciara Smith. Agus orda sí hí sásta ríist. An sell of a chunneal. Bhí an luas sig chun na mí teacht. An sell of Cunniaki Smith a tanné an obair dhéanamh bhfuil a an teacht tras na Páirc an seo bhaint ríist. Dogan a gurí scílú ach Smith sásta pásínta has teachanis Jess Pedro fanniu cúil de cliste chur has deala se bhróg agus thar tras ná ag a jeru ach sin skillar dói chun an spása oscailt agus an Jess a críicnú ag míomh burn ag a jeru cos an tóirí agus marhil orthú a gurí an Shelva Lanston an sin agus mar sin de chun na mí agus coolín Hontásaí an a chluthe an seo ar an Ómaigh brúínta a lár na Páirc ag an Shelf Cunny go Ómaigh agus inis McCaffrey agus an luúthe agus conta John an bhí ag teite mistea a ceanmhan ag teacht agus dráfás ag dearú leite go Ómaigh gáine Sheridan agus ríist iad sásta ébrú má leis an cos cófada leis an iad Murphy Duggan agus sásta ruí a bhfuilú agus an takeíocht a lárag go live challenge sin ó Megan Thain a le an síos Duggan a ríist Duggan a gurí é chur dealas an cos an Shelf Cunniaki ag níos bogus deachaici Ciara has deach ag burn sin rothúíonnta deanta faoi gáaici agus an pás tugga agus deisnis deachan san lárnis ag an bhí léthid Cunny róada agus an glúiseach sin stoppaí ag tíorón agus bhí sin le deanú bhí buil an dóibhar chuú a cos an tóirí hiarón ag deanna go Ómaigh an stoppa chur sin an emertíon sin in san lína lán chuúil agus trid ar dóid Niamh O'Neill agus í chud is far eilir Anya Sheridan agus ciblann dóiad ar a bhirt Sheridan a hanna go má ar dús le lámh trasna O'Neill a hanna gan é sin an emertún bhirt acu agus McCaffrey agus well na réitúirí a gimpí an gcóirtú a lár na Páirc sníad Murphy ó bhaile trimata síte ar a talú Jess ag na himrúí mar sin bolga misca eil ar bord agus well ní muid Hall America ní muid ag stopú cluiche gialathe le haid Johanna Isce agus ligead sa fógraí ar a televís na himrúí seo na sásta go dearú Anna chléthe mar sin den sa céad lechan seo ar an Ómaigh buntáiste ag go bhfuil le chun na mí ná gur nói báilí clia an gaiamh agus cirí cailíthe hana féin don na cluiche ceathrú canis mar sin de na frinne eile ar fad ag trid chun na háit na sin bhainte má agus well ar nói báilí clia gaiamh agus cirí a bheith sa bhála mar sin de ins na cluiche ceathrú canis ach mar sin de Tyrone a win cluiche canis olú a maith chun bliana agus iad ag forbaistear ar a chéile an bhí agus Jaachan caiilte acu sin
I Gríomh Lion. Well, the buntáiste acu an seo an Ómaigh. Le Conall go bhfuil muite. McCaffrey. An Shelf sin Coniaci. Gurí Gormley amsú. Gormley ní brú an tosí arthaí. McCaffrey. Sásta. An Shelf a Conall. An Golaiste ha gifrithe. Trúr a sí agus. An bhí bra agrithe stíon sin. Tíróna gurí é brú an scíochan ar ístela. Míomh malan in é. An spás amsú agus teach an tosí. Ruthíonnta Jantaki pass. Tugas ja agus an deir sin. Seoltas ja. Agus ige deir an golama her fóríl an sin. Ómaigh Carol. Agus well. Tá ceart Janan níos fearr leis an deir se bhí an sin. Agus tíróna gurí an cic má seo leo níos fearr ístela. Ach an bhí agus first glór acu teach am leis. An glúiseach an tosí don culbair ionta. Agus rud a fagan galóir spáis inis. Nuair na bhfuil tíróin sa bhála. Buint ionta chud sin ag Ciara Smith. Ládreachtar dóid. Agus ag gurí míomh Corrigan an rúgó maithas a bhala. Agus an spás oscailtear fé píasa da míomh burn leithróid strasna. Ach Laura Cian a teach am dí halbhú. Ó fuair sí buntáiste agus an cinniú go dearú. Ach is a régan. Mar cuinig teach am leis an isis. Gormley tíomh leithí. Bheith gurí Gormley níos congrí don na cúlan é réire. Glóir bile deanú dogan a gurí stop a chuir leithí. Cosiachtar dóid pass ionta steathó Gormley an sin. Agus fáilte an tosaí go Gerard O'Neill. I gí teach am trúr thar timpeall arthaí. Seolta trasna na cúil agus a ráisteaí ar na citág agus well lá ggéireachta go Gerard an sin. Agus first galóir ag Murray insta cúil sin a winch. Sheehy. Agus an bhí ionta a learna Páirc na himróid acu a Babhta. An Shelf a ghlacu han tosaí. Bunt ar ráiste rístela. Gífa Farrell. Agus Murphy a bhí sínte ar a talú. Couple of bombatú hin ar ráiste ar a bhunaí a ríist. Tíróna gurí an a córas sacu a chur a bhaim agus bheith agrithe. Ag fagan si spás inis de Birmingham. Agus Shelf go fáil ag I spás. Agus sin curthas agus creighna hic a slachtóir a Kitty Birmingham. An obair deanta aici. Fod fad na Páirc. Tíomh a bhain dat Páirc agus an tíomh eile. Agus fuinte mar sin fáilte aici. Sin níos fearr am kick am up. An Níomh O'Neill amsú do Tíróin. Corrigan agus Bertie gurí stop a chuir leithí O'Neill a ríist. Ruthíonnta Jantaki agus dogan. An obair chun stop a chuir leis an glúiseach. Fagan sé spás inis in san lár de Tíróin teacht. Sáthar Gormley ar híomh na leibh dhéis inis. Gníon duine istí mar cuiine an tuirsaí anna go fada leis an lína lean tosaí agus ag teacht am Gormley á pasínta trasna na Páirc. Díar histe ag póca míomh malan. McCúinis. Birmingham ag Conall súil arthaí. Na teacht han tosaí. Mar cuine rinn an tuir sin han tosaí. Ag teacht am do Níomh O'Neill a ríist. Bhuaimte ar a chlogan seo ar an Ómaigh. Tíróna gurí deis eile cruthú deis ionta churthas de. An íar sin a ríist eile. Golam ar dhéis agus ar fóríl. Agus deacratí tíróna scóna cúil tríchan ar fóríl acu sa céil le. Agus barna de fuinte. An bhí han tosaí. Bhuaimte go léithar a chlogan seo. But sim glóir le feicáil. Mé deis amháin de ceachtar den dá chundaí an seo rístela kick am ionta agus an spás faca ar na tíomhanna. Ach an ruthar rístela deanta Ciara Smith is deachan an ré a chóirtear dóid agus inis. Sinead Murphy ag teacht. Pass churthas deis eile de chundaí na Mhí an deis sin seoltas agus an deir sin ó Rachel Casserly críoitnithe thar trasnán. Siimplí agus éfachta agus bog go gasta agus le luas a chundaí na Mhí agus Casserly ag Gerard leis sin a creightam thar an trasnán. Tíróin mar sin de gurí freagra thuirt má tá am faga
Fanna Honey sin san céile an bhí an uachtar an seo le trí cholín ar chláir an scór. Éalaithe McHugh a lár Páirc agus Conall an obair ríist ag an bhí an stop a chur leis an glúiseacht. Agus gormlí in bogus de O'Neill fagus de an tosaí ag Tír Eoghain an Chalavanis ag Conall ban ní bh gardain agus spásan sin san lár ag McCanny ag Géirí an spás an sú mas féidir an takeíochtú Canavan tugann sí buile gan Chalavanis ag An Mhí agus é máil tréala go leornis sásta go leráist ag McHugh Birmingham rísteala a Lance Náirbí nar tá sí an tosaí Jesh Bedger fan je scóraigh Tír Eoghain agus an Jesh McCaffrey seoltas de agus scóra bhí ó Hiarón agus Chloe McCaffrey a bhí an le dearú a chur leis an glúiseacht a go rísteala Éalaithe McHugh ag brúch an tosaí a chruthaí an Jesh sin G sin níos fearr ó Hiarón a gurí na hibhrethe a go rísteala de maith ar fad an sin is de ag lá a Birmingham agus an bhí agus ar nó Ciara Smith ar an sí rísteala Jesh Bedger fan je cool but a duman feici a lár Páirc nes ag dogan í stoppi ag gormlí ar feadh bomuide Gallagly seoltas de ag Gallagly agus ag rathlú hart agus scóíonnta níomh Gallagly ag dearad a dogan a bhí ag teacht fríd an lár an sin agus bhí sin abal a stop a chuir leithí a Gallagly a bhí fága mí agus buich as an fás a go dearad agus anclaithe mar sinnde an bhí agus ní gulín acu ar chláir an scór séchan ag Tír Eoghain Canavan ag brúch an tosaí bhí Chalabam siú ríist Campbell go fáil a gol agus Saruela deanta ag An Mhí agus an gléachún tíomhlína ag an réiteoir sásta ligead de chuirsaí an bhí bra agrithe trasna daithir a cuaig inis san Chalabas de ag Chloe McCaffrey ag Géirí An Mhí amsú istí an sin ach an chul Byron Robin Murray Argela fadúd an contact a bhíán agus ag teacht amá an sinna gláánú agus mar sinnde an adog sé sin seo ag Philip Conway dá leaham an seo ar an Ómaigh agus cluthe bhí háils a bhhasid ar a chéile in san céad leathan seo an dá airan agus iad gob de réir Bedger cúig bhamuid le gáil in san céad leat agus an sin An Mhí a bhí abalta barna oscailt ar chláir an scór agus bontáistí agus ina galiste hiag na seomar féistis ag leachama mar sinnde an scóirta an ar an Ómaigh agus na fearne a galiste hiag na seomar féistis an bhí mar sinnde ní gúlín agus sin agus ar an baile Tír Eoghain sé chulín agus sin tógamuid sos agus na himróid ins na seomar féistis agus béimiid ar ráist golú leis an darna le. Ráisiigh Tír Eoghain and it's Jesh scíú leis agus Bedger an céad scóir san cluthe é sé an céad scóir fáilte ag Tír Eoghain ag An Mhí rathlúíonnta deanta ag míomh burn ag scíú leis agus is tealaithe agus thar trasnán go sé a lár baire acu ruthir deanta agus an Jesh chutha de agus an Jesh an créithe agus slachtúir níorí seo Jesh seoltas teachanis ag Ciara Smith agus Smith ráiste ríist slash céimar dóid Pís skillíonnta ar an kitóg seoltas de ag sórtha gormlí agus sin an scóir sin Birmingham ag tuairt faoiníireacht ar an kitóg sin seolta is de go hard is de ag tíomh na baile mór ílú agus Smith sásta pásínta has teachanis Jesh Bedger fan cool de cliste chur is de leis a bhrá san is de Birmingham agus sealh go fáil le is spás agus sin churthas de agus créithe agus slachtúir ag Kitty Birmingham pás churthas de Jesh eile de An Mhí an Jesh sin seoltas de agus an Jersey Jesh Bedger fan je scóraigh Tír Eoghain agus an Jesh McCaffrey seoltas de Gallagly seoltas de Gallagly agus ag rathlú
Instant Kevlin Shaw in Yedin Chiron, August Conall An Mhí, August well, we magic Fanach Piacinchin, they're here on Tráchtaire, August well, Philip Conway and Rachel, Nesty, August well, Fester, Catega Roshed into the Shomer Festish, Co-Fadishin, Iglia Hama, as Cosso Guru Galore, Janet, August Laranchin, they can point a short down McCann. Into the Shomer Festish, Iglia Hama, Conall An Mhí and we Badger, 3 Kera 1 with you, Ig Fanach who Tráchtaire. Agus well, muid réitus occur leis an darna leachan seo an Ómaigh buntáiste le Conall An Mhí le trí cholín a hanadar lína don dá chundé iad gurí áitiúint mo insna léí cathrú canis agus well sima galore bhfuil Birmingham inné agus cédaíné bogus teag go lárna Páirc agus lámh leis agus buinte go láidir an sin níomh gála glí go feimnú ar a daithir a cuaig banna bhí intachan san céad lea ag ghlachnú na sin Nishin san darna lea an Craobh agus even McHugh giri stop a chur leathí stop íon sin Captain na Frine an ruúthar Janta agus Janta go sláchtú an sin a Ciara Smith dreidir mis tearna chuúil seoltas deá agus sin búilte ar dheis agus ar fóraí agus deacrútaí galore ag Tyrone in san céad lea ag golas deá ag tíomh an gáirtín an seo den na chuúil tríchan ar fóraí láchasan Níos fearr ó lára cían chun even McHugh amsúil lárna Páirc an lea bhádóir a teici siúd míomh malan ag taco leathí agus roinne McKenna né Tráchtaire ón lína lán cúil agus clear ceanmhan a bhí santa ag teacht an tosaí ruair Janta a ríist mé an teilech ar fad híos fuin in seo agus iad agus ag taco leathí Peter Arnoy, Craobh, Bucky, Trastan na Páirc inis, Caitlin Campbell, Dreidir Mischap, is you can go on Tossy or Woods, Rochlu into Janta sin Pasínta is Jat, is McKenna amshoot, Páirc leis an fast sig Gerard ever has tea Conall An Mhí. Tyrone ladra dacu in san céad lea, rístela in san darna lea. Brima go slacht racu, Gifa Farrell. Agus Arnoy. Ní go le bhí gór Ní do mai ag stúrú cuasaí in san céad lea an Craobh ríist acu a lárna Páirc agus well Tyrone a ríist eile Díreach was deach agus gé stop a chur trasna an tríú god an Páirc an seo a lárna Páirc an Craobh Conní inis agus Anya Sheridan ó cumann níomh mícheal ruúrínta Janta chun tosaí eagaí Birchestíon san lína Lean cool and Spórt trekken is as corner cool. Because Emma Duggan for cooling the wine in St. Killia. Orla Sheehy on the ranchery. Ristala. Great Rhea Horch on Tossy. Because me have burn and Spórt shin. Because Duggan a golas Jahega. Birmingham in St. Cornell. Lawa Inta Ig Conall An Mhí Hanna Ebru Trastan na Páirc anish. Tyrone giri stop a chur agus McHugh Jano an ober a change go fad initial Lorne Woods agus taketí ar hí Tyrone a cais brú amachanish agus rístela ober le Jano acu agus sin Janta go mai an a glúiseach sin a stopú agus Conall An Mhí a bhrú go fada siar leis an daithir a cuaig a ríist Anya Sheridan agus Sheridan ar an onsaí Galagli ar yes agus Galagli gé ré a hóistí agus well ar a talú trid fan a honne ach gíh McHugh stíon sin agus míomh Corrigan ag díla go máile sin ag Gerard an obair Janta caiir ra íomh McHugh cushions tíomhhain den Páirc agus trasnan sin agus Tyrone ar an onsaí ríisteach Slania McCarl ag gracht eile te ag gifrithe ríistela agus ríisna le carta hóiste Philip Conway ag liggins de chuirsaí agus sin a chuntar bheith in san cluthe ar fad ruúrínta Janta Fríd lárna Páirc ag Sinead Murphy Birmingham ríist ráta ibre den Sky ag Birmingham McHugh inis ag stop a chur leithí is libh go sásta rudí a bhfuilú pás am siú an mhuí ar dhéis agus Casserly Hannig go flúir se ag Gerard an céad lea inis in St. Cornell agus obair ríist le Jano ag míomh malan Hadí a bhrú amá
Góir rís góir Giri go hon tosaí Mac na Mhí mar sínta chun na Mhí an sealah Conall agus an de seoltas agus ag dearú chlé is réigen gálaí leis an íireachtach sé mar chlé agus ar fóraí an gí sin ag séú trasna na parca agus bhil níos fearr ríist an darna thuair ó hírónas an cicamá láimh sé línta teigh me Carol agus me cú leis an takeíocht ruúthaíonnta deanta ó lár na parca Dinne de díos deatha lár bair inis Claire Canavan láimh se legan sios a go dearú Canavan agus a takeíocht don inis ó McCaffrey agus íireachtas de ach an cúl bair Robin Murray deanna go mhaid íireacht tíarachas dóithe is de ag lár na chúlann sin ó McCaffrey agus Ballaharbí dhéis agus ar chlé a bhí sé golas deach an neanga Robin Murray a cheas an ód a rístelle agus deist a chéróin Luan is san darna leafanne cú agus cúig bhhaimide imithe ar a chlog an seo rístelle cluthe Harbh sultmhar an seo ní cúlín ag chun na Mhí sécin ag tíróin agus ar nói go dháin ar íirí ó chun na Mhí Vicky Wall ar nói i Gimmersal North Melbourne Sarah Wall mar ggéarna Orla Lally na tan Fremantle Mary Kiad Lynch go mhaid céarna duine sinú lena Swans agus ar nói Aoife Hóris go te a bheolas bála do chéróin agus duine an thurasí anú banna Jimmer le le ceanna seolú duine sinú go mhaid le Melbourne agus maithíonn siróin tá méid deanú an gantainna sin hon tosaí an obair deanta me cú gobar rístelle le brú a chur Robin Murray agus an bhí deanta go maiací an sin ail ach a brú rís ó hiróin agus tuirimhir sin agus sorcha Gormley ag teacht Gormley glúiseach ar dóid agus ímar mechanis tí an tosaí arthaí ach an laimh seall a ríist an darna thuair ag ligans mrá hiróin sios an sin agus bontáiste ag chun na Mhí ag teacht amá leis Rubach fríide chéile ar fé bomte na gá golóir sealah ag tíróin uaireanta sin ag teacht fríd ach an laimh seall a ríist eile ag dearú a ligan sios agus bhil chuann sin frostarthas tá méid deanú ar Darren McCann agus nuir an baineteachta go hairithe nar a churann siad is de a nuir ibre sin hartfear na parca nar a chailann tú sealah na léirthuide do bhhar drá laimh seall Robin Murray a ríist an líoch all-star don chundaí sin tíhaú ar dóid deanta ag sorcha Gormley a tógáil na caithe seo Claire Canavan as a gé takeíocht ail ach ar an bhain taiste agus ru sin rá Lua Beiger agus tíróin ag teacht Conway agus Philip de ganas ar chuirsaí agus éisian géirí go arás leis a rééis ardháú do sorcha Gormley agus an tíhaú deanta aici hí coolín amhaine sa céad le bain na cara go móra banna drástal ar an ggéal scoil ar nói in san fariste agus bhfuil mínta brodú leis an teanga teaci agus ban Harbh cumasach ó híú cursaí Peilide agus ceann Jackar anis ag níomhúnaí bheith tíróin go mhaid duine chur isteach imol na carnaga ar rugla go deitú sé seo go híseo Péire ag níomhúnaí linn sa chéile Dáir seolta is de sin is de agus an íireachtas deachan sin na muir a goncar a chéile agus an dá lámh an airde ag a réiteir agus an bhread oriste sin ardaí ag na muir an sin anna scóir an sin ó níomhúnaí chuir an trasná agus mar sin de níl a coolín amhain adrathú ach dúmate go leith a míthe ar a chlog an seo ar an Ómaigh Murray a bhíonnta ó bhuiú na cican amachchan sa chéile an spáis sin Gary Smith am siú rístelle trédíintach fan a honne agus Smith a ríist an obair deanta Ciara Smith agus Birchestí an an spáis a gridjam Tíróin inis agus bhfuil trúr cearastí agus onc níomhúnaí na tá ionta sásta le sin agus bhfuil is dear an couple bomite breise a bhí agus in na seomra féistis ag le hama go dana siad amach na sprágúní tfarne sin san darna le Campbell ruúthaíonnta deanta an tosaí míomh Malin siismuide golóir teacht trasna go lár bair agus McCaffrey scéalú leis
Arden Senior. Sin go maithair yes. Agus fóraí. Chloe. Sásta Glacu agus go sa chance leis. Agus well. Conall An Mhí agus Grúpa Demróí is tí in san lear breisiú má. Deanta go mai a ríist. An ré a hóiste Robin Murray. Cosíochttar dóile teachta má leis an léthróid sin ag Megan Thain. Ruthirínta deanta Huntosí ag orla sihi. Takeíocht don. Sinead Murphy agus Spástíín sa láir inis a gí me Gaffney druidir te pas trasna deis fan cool baite se agus coolíta a Conall An Mhí. Críochnithe ag an Gerald ag Burness de ha go líon tan. Agus glúirseachtar dóid ó me Gaffney agus cool cinneach inis in san cluthe táhaachta seo agus scóráilte ag míomh Burn. Agus sé bhí an ag fannacht rimon na carnaige. Ach bhí an críochtaí agus curthas de ha go neanga heici. Mar sin de cool agus ní gúlín. Ag Conall An Mhí ach gúlín ag Tyrone. Agus bin scór har a bheith táhaachta in cluthe có Janice mar atá. Agus cai Tyrone teacht agus fragra hort. O'Neill ar an onsaí agus ruthirínta deanta. Glúiseach do Larna Park míomh mala an agus léthróid. Agus dro fástas deachan sin. Gléite go mai ag míomh Thain. An sin a bhain Gemma Duggan siar. An léthróid le tógáil agus le humpar leci. Agus an bhí sásta inis. In dhéon cool sin amsú rudí a bhfuilú anc mé Jim roid trasna in na parc inis ancu. Kitty Birmingham duine acu siúd. Agus Megan Thain a ríiste agus pás ínta tugtha má. Léite go mai sin agus láb láidir. Curthas deach McKenna an sin a bhaint. Agus Emer Quinn ó bhaile na móna. Láb láidir ag a Gerald. O'Neill inis. Agus cluthe Cart Craobh inis atá an. Agus áitins na cluthe Catherine Canna Sirolína. Evie McCoo agus Captain Fernia Sholta is teach. Ruthirínta deanta Canavan Friedin Lar Canavan Sheriff Curthas teach an tosí inis. Gir chuntas teach cool blockailte go mai go cool Byron sin Robin Murray. Éalaithe Ómaigh Carolyn sin. Agus an cool Byron a ríiste síhrú a chada an seo. Ar an Ómaigh. Agus hí teachta má. Agus hí nach íanamh go bhfuil sí har a bheith táhaachta don bhí. Hí teacht den lína go gasta an sin. An sin a chlúda Tyrone. An gan ráta ibre a rís wuhu agus géirí tí hafu dhéanam míomh malan is tí Satóirí me Gaffney. An cool Byron Robin Murray. Agus sinínta go dtí légar a thugáid nuair tá a faoihrúg. An cool Byron a comforta teachta má. Agus an léithróid a bhógu má go céala ach Emma Duggan. Duggan leis an grúd cata íthe ainta ar an Páirc. Ach ceann tíanta fáiste ráiste go Duggan an é a fiú suas. Is deagas Sinead Murphy a Lár Parca. Agus é oscailte go móid a Conall An Mhí agus éidir teacht fríd seo buile láidir tógaíonn sin réiteir. Réiteir grúm buile sin fríd an lár. Well, hí méir fé bommate go sé go buntáiste a thuirt an bhí teacht fríd. Ach deir sé an ggólan go thuúsid go míid lecha an sin. Is deachan san lear agus stop curtha leis an clog an seo. Ar an Ómaigh. Deis duna muir agus de Tyrone ruí a hácrú Sinead Murphy agus an láidraach de siúd ag teacht fríd. Agus bhil deis meid na himróí Emma Duggan is tí caint mo leis an réiteir fan chiniú sin. Agus is dóigh gur sin an céadúr gur stop an réiteir cuasaí in san cléthe seo. Tyrone mar sin de buíochas dóithe as an stopú in san cléthe ag go bhhaimte. Agus well an cool sin a fuair Conall An Mhí. Deir na bhí Tyrone in teacht amachchas na seomar festis. An éar curthas de breisiú crí a bíasán nuair a gheallan tú cool agus in éon éireach sin curthas de thugad. Gur ísteala. Glór ama fagad an dá ar an inis. Agus bhil Conall An Mhí bhí cluthe caiilte acu a gríomh lein an iad an Kildare agus bailí clia. Agus bhfuil an dá chundé a chaile maith an iad an Conall na Gaillimhe Tyrone agus an bhí in san grúpa. Ach mancan tú ar na torthaí sin an bhí in dhé. An script sin a caiithúm an na foiinige agus ag teach go láidir an seo ar an Ómaigh.
Tyrone ag mohu. Gwil go fáil beg Shanson san cléthe seo lá ballí fríd an darna lea. Sortha Gormley. Culin amhain ac íon san céile. Í gurí an sela bhaile ráis tá Cunny an sin ag Campbell. Campbell takeíocht í Badger. Í dúirdí mas tearna cúil ach skillar dóil Campbell. Campbell curthas deagaí agus thar trás ná. Campbell an rinne upper fad. Agus well hí mé grúisi ag rachtal amachas réna ach bhí sí sásta an deis a hógáil ag Gerú. Agus anna scór táhat a chéarón. An barna de trí cholín a chur adrahu inis. In san darna lea agus muid díirech inis lá ballí fríd an darna lea agus cúgum tí ag mí ar a chlog. Can mór míl se má go Larna Parca. Anna cic amach an sin agus an chapú an sin. I Larna Parca an sin ó le sihí seolta is te an sin ag géirí an níoscra mí burna amsú sunk sa grim gan áras. Go raibh leis go gasta burna ríis ar an onsaí. Agus Smith ag taco leihí. Smith sásta ríis Duggan amsú. Duggan. Ag curtha ráist agus Gallagly. Gallagly. Faoi bhrú. Agus began tí bhí Argela. Laura Woods, Janta go hínta ag Woods, an gáil an tosí ar míomh Malin. Pas curthas ja. Rothú ínta Janta a mahas ag Casserly go fáil. Casserly is sin éireacht agus thar atrás ná an uhaí. Anna scór an sin ó Rachel Casserly. Bhí go leor le Janamaki ar a fuairsaí an léithróid. Agus hana sí amach rothú ínta Janta agus críoch ar dóid. Agus tíre. Agus tírónna teacht a ríist an bhí abalta. An bharna sin agus de contact a cansú. Agus stop a ríis leis agus well imróí. Ag chur aníireacht is deachan seo. Ar an Ómaigh. Agus é brad sé an mhuí ar a farcan sin. Agus well tírónna teacht le cíal a Larna Parca. Agus iad a géirí córa bheith acu mar a ggéine le chunda na mí. Agus maithíonn tú go bhfuil rubbag ní sláidre go bhfuil snás rubbag ní smó acu go hairithe agus iad a gáil an tosaí na buntáistí acu a léhéid Rachel Casserly Ciara Smith a gimmert ar dóid inniu míomh burnach go hairithe agus Gallagly agus Asper is dóithe réna de scórna do chéarón gus go hairithe nuirthe an bhí abalta Sortha Gormley a Conall ciúil. Ras cosisiil Larna Parca buinte ag Gerú an sin ag orla sihí ban na rancherí. Agus Olivia Gore faoi bhrú an sin Cunny acu agus an sealamh ráist a ríis go sihí go Larna Parca áitiúil Lauren Woods ón uamh agus seolta maithar dheis go Gallagly a ríist. Gallagly Ciara Smith ar dheis fan a honne sásta Gol go fada leihé an ruthir dead a chuntásaí inis ag Smith. Cosisiún sinnte ag Tyrone hana íomhrú siar. Go léithróid brunta má ar a tíbhile den farc. Go hema Duggan ag scíú leis níar seo is teagatíh an gáir sin an seo agus an scór an sin ó Emma Duggan. An darna scór fáilte ag inis. Orla Smith mar sin de ag teachtas teach. Agus well, Harvey symbol tahrú to Jantan seo. Orla Smith ag teachtas teach an áit míomh burn. Agus Emer McCanny ag gimach them up nó cuasaí do chéarón an seo Kitty Rose Muldoon. Tá caithú ever fiche dó ag teachtas teach an a hád siúd. Agus bheith ban ínta le teachtas teach do chéarón ban a higgin cáhfuil na chúl. Agus ban a fuair cúil ar nóid. Ag léthe ceanna seolú a mine iad nár watha mar sin de. Tá go tí áit bhfuil an cúil agus ban ínta le teachtas teach. Faoi bhrú inis, faoi bhrú an cic amach agus a gurí é amsú. Agus ríist eile áit bhfuil leidracht ag an bhí a Larna Parca. An sin cinniú thar a bheith. An is a gom Conspuja nes dóithe a bhíon Freeman. Chun míad burna winseó cuasaí ban a fuair go fáil a chéanana dáin san cléthe. Orla Smith ag teachtas teach agus buntáiste ag an bhí a ríist eile agus Tyrone golas teach ag an gramú. Can cinniú deanta chun Orla Smith a thuirteas teach ar cuasaí. Bé le feicáil an sean chur a bheas ag cuasaí ar sin. Buntáiste
Egan V ar chláin score. Agus Simú Galore. Orla Finnegan ag imeachta má Hócúrsaí. Agus Castley ag teach is teachna had siúd. Bhí Jeis mar sin de ag Emma Duggan. Agus ag mothú na léire sin seo. Na mothú go bhfuil bug galore. Seoltas teag go Cornell an sin. Agus ag ar nói Smith a amsú. Smith ag deanna go hínta an teach amál. Có fada le Duggan a ríist. Birmingham. Agus a chuairsáid deanta go slachtúir is teag go lár na Páirc a ríist. Áitiúil sin iad Murphy. Iad sásta rudí a bhfuilú. Agus tíróin a háint mám is féidir. Agus cai tíróin an is golsatóir ar a chluthe deim moment le galar a chlog bontáiste ag Conall na mí. Birmingham rothúíonnta deanta ag Conall na mí trasna daithir a cuaig. An an sealamh a chuneal agus tíróin a háint má. As an costan sin agus an lína ta deanta. Drá live se le go dearad agus sealamh aráist. Ríist eile ag Megan Thain. Banna bhí ionta agus luas ínta heici. Agus de réir chéile an córas a bhí ag tíróna le an sias agus cudí Birmingham reachtar leis te ag gramú ardan sin. Agus caithíra level achleachta den Sky ag Birmingham. Trasna na Páirc. Agus an buile in san chlágan na chorás GNS. Í híonnta méid deanú agus Campbell ag reachtar leis te le chéile an sin. Jean Hardy sílam at a Gordy ar a tíbhela den Páirc. Agus an bhirteach go ag mothú sin. Agus Hematógan agus í glóra galore len rá lid a hall tóir léróid tú ina bhfuil galore air tan léróid sin bug galore. Agus well, ní dóna ghfuil íon duine gceiste léithí. Ach í híon atá a gurí léróid amsú don cléthe seo ná duine ar a bhainte goncarthaí. Agus ag dearad sásta léróid ina bhfuil galore air a thuirte ráistí. Agus well, go bheith slúad an seáin san seastan ní an thuirsaí anú ó chundan na mí bra sásta le cuasaí. Agus lucht takeíocht a díle se tan é teacht. Dearad seachtain iad dá chreiste Peile a maithróint fásta. Agus milse le cuasaí. Duggan mar sin. Duggan duine den na léachra atá ar an seo de chundan na mí. Ceann Gerrid Gasta churthas Jackie. Go Ciara Smith cliste agus fáite ráist ag Duggan golasте ag tranglam Tráchtaire an seo trúr de hírón. Sásta an sealamh bhainte ráist in is agus teacht óníon in is scóirtí ar hírón. Caiise rud eile an glúiseach seo. Teata go mhaid. A rísteile ag go lifí ag orthan stop a chuir le mo ciú. Teacht an tosaí. Sim sin de híana jeag Egan V náidir í ag tíróin. Campbell a fuair scóiríonnta níos luithe. Sealamh tugan amach na mí. Reachtar leis te trúr agus caithíonn bhíbeh. Fáigna agus smaachta léarad agus sinna tá deanta acu. Agus róáda ag cara amach na mí. Agus an bhí a rísteile trúr is tíon sin leidirach dá creidte timpeall na léithróid sin. Agus maidú go foiinte go bhfuil tíróin ag ríthe as réanna chun tosaí agus an bhí críichnú rudí ní leidir an seo. Mar é deanta go mhaid aici an sealamh bhainte má pas cosise ar dóid a ríist chun Smith a amsú. Bud leidirach an sin ó gráine McGenna ag teacht is tearthaí. Agus an cinniú i gáil. Well, an réiteoir rá. Come on, an cinniú sílam gáil le tíróin an sin. Well, neadar bhfuil is a go dair an carún cinniú sin a gáil. Tíróin buíochta cabbí. Tíróin agus Campbell ban chalíisiil. An obair teanta aici a géirí tíróin a bhrúth an tosaí a ríthama an seo. Me ciú ag famil. Géirí a chuirsa leanna pasíonnta churthas dean sin aici an mac na mí amsú rothúíonnta deanta ag McCaffrey a géirí cúla amsú Beidir go fáil aici. Iireachtain sin ag a dearú agus chalís teanta arthaí. Ru sí an bontáiste as. Agus is cosol gur hiig sí go sé ag teach. Hí sásta scílar leis ag a dearú. Agus bhfuil scóirdaí ar hírón, kilómeters fiche le clog.
agus McCaffrey a Horhas an Íra Seostea an a dithe Teachtastea don da an mar sin de. Substitution. Number 22 replaces number 10. Sorry, number 17 replaces number 14. Number 18 replaces number 4. Substitution 17 Liam Maxwell. 14 Craobh. 18 John Barnes. Number 4 Ian Hertley. Tyrone agus ja an di Teachtastea. 18 replaces number 6. 18 Kieran Lawler replaces number 6. Olivia Gore. Number 2 Kieran Keeley replaces number 23. Mar sin de nach jeigi Teachtastea do Tyrone sin Joan Bardic Teachtastea agus Camoy Kierna ever a shock jeg ag Teachtastea an lehrod sin ag Jeru agus mir rash ar 4-1 an chance Craobh simply an sin de Tyrone agus ag galama her 4-1 agus ever a shock jeg me of Maxwell o na dark Teachtastea fáin Caramach na Mhí agus da chunda na Mhí an sin ever a hog jeg Ciara Lawler I Teachtastea na ever a sé Olivia Gore agus Ahrúile agus Banavila Tuiseach Carla Keeley Craobh Ganzi ever a dó agus Ian is ar a farc an ever a fiche dó Aoife Farrell agus Cúig Womichil Gol an seo buntáiste ag an Mhí an Shelf Rihacht al Arna Parca agus Ras Cushion seo Janta go mai hig teacht a ríiste ag Emer Quinn han sin a winch le ínta ag ban Wallia na Mona agus Tyrone a Giri a rí scór amsú McCarroll Cosins ínta ag a Mhí le linn an darna lecha an seo iad ínta agrathe ínta slachtmhar agus smacht acu Jackar ar Tyrone scórnaí amsú ban Bedger a jo scórnis na sórtha gomlaí cosíocht ar dói McHugh a stíal ar baire láimh seáil ínta inis McCarroll agus gomlaí agus Jeru an Mhí ag seaasú agus a rísteala G Halwu ínta Janta hacu Birmingham an agus Jeru gomlaí ag rachtal istea ag ifrithe an sin rísteala ach an Mhí agus smacht ínta agus láidsreacht in san gramu iad ínta agrathe an sin faoi bhrú inis an tá megan tain ach an Shelf cunní go mai a gancar rís an cúd na morí ag teacht amach agus a rísteala den darna thuairn san darna leachan léagar sin tógaí go cúd baire agus í ag teacht amach agus tugann sé faoisiú don Mhí agus í abal a sinna dhéanamh go comporta chur a léthráid an Shelf cunní go mai acu faoin seaastain an seo á pásínta churtha isteach agus rísteala iad a glúiseach a gurí teacht le scór bronta amach ag Duggan ar an cineág seolta isteach agus in íar sin agus míá leis agus le hama Duggan go déan sé ar chlé agus ar 4-1 mar glúiseach den scaithe bhíon díire chun cúlbaire Barrett Imrion na Drumratha an seo ar an Ómaigh agus well for an banisteach a chunda na Mhí an seo a géirí ó thrú Titchimisteach agus bheith struachtathe agus agrathe ar chúl gan ligans de gheisna ar bíd a Tyrone agus McCaffrey teacht fríd an lár McHugh agus churthaiste go gomlaí gurí a winch á Janta go mai an teacht agus gan Irish College Janta orthaí agus gomlaí well buil an ggóid sí gcórtaithe inis agus í ag teacht agus i rothlú má leis an léithróid an éirí sin agus sé atá an agus well níl cum róthir sin inis agus níomh níl agus i gurí na muir leis a chóirteiste agus ní fes an é gur gcórtaí sí an glúan nó an rútín agus é í ag rothlú má leis an léithróid an éirí sin hontaí sí go gáasta agus well ar léad tá sí ina hí ag bheith sé táhacht de Tyrone go bheith sí abal de lans na rai le dheabhhaim se le gáil cos amháin insna cluichí ceathrú ceanna sí go bhhaimte ag chunda na Mhí agus cumann na maithis orthú star hínta acu insan commartas ar 9 brúd sé insan cluiche ceanna sí bailí clia an 25 iad san na hort agus a thug sprácu a bean na man ach a heirithe an 25 híon bua ínta acu don chéadúr an éirí sin agus an sin a rísteala drim le grim é buinte a ríiste acu an 25 dó agus simú an chunda céarna aistíir dá chréiste fríd na críomhathe agus fríd na straithanna lig ó rinne 3 go dó go híon ó 29 go raibh go 20 dó é 25 dó
agus is dóthaigh Conall ag géirí a rísteile áit sacu híana cinsú bell na man agus golóir athraithe deanta ó hiú lucht fearne agus well Sór a gomlaí agus is Tráchtaire na gúid Babhta lans na rai agus í gimachta maith ó chuirsaí agus well tásúlas agam gúil sí híon mai golóir agus ná gúirtú róáil gé agus ahrú deanta Conall An Mhí agus well am dogan a gimachta ó chuirsaí sílam a tí bhealad an Páirc a bhar fiche cuaig a teach is de Hallí Sherlock Sidir an dála Níomh O'Neill le seo críoch nó thar a trasnán Ris an búilte aici agus búilte go slachtúir Emma go mar crossan ón Ómaigh teach is teachanáid sóracha gormlaí agus bé couple of bommate dam cúteamh gortaithe nig dearú an cluthe an seo Cead a chulín adrathú barna rómhór do hiarón agus an dóid bhfuil Conall An Mhí údarasach ar fad in sin san darna dea Sealamh Conní nig orla sihi sásta a thuirt trasna éis go chéad i Birmingham Steag Lárna Páirc agus Líor Murphy Gúil seachtaínta deanta a rís leis an léthráid ag an bhí trasna le Páirc Thna rísteala cosantóirí a bhógu agus a ghlacu as áit agus an Sealamh Conní go slachtarach ó ríist iad sásta go ráist go Lárna Páirc agus Contarteánach fáilte ag Lorna Woods ag tí teach fríd Woods leis an éar seoltas de agus críochnithe thar an trasnán ag ban na huimhe agus díreach an léthráid fáilte aici a Lárna Páirc agus ben Béidir an scór chuineanach do Conall An Mhí Emroí galóir ag Conall An Mhí a Lárna Páirc iad sásta leginste hiarón inis an Sealamh a bheacu iad ag teite mistead a réir chéile ag an lína cosanta sin atá acu trasna an daithir a cuaig Tyrone inis agus Sealamh ag Míamh Corrigan ar an daithir a cuaig Continue bí go tíar ag Tyrone it's lína lán tosí Míamh Malin na golas teach sin inis an Sealamh ag Macrossan Réan an Mhí ar Yashaki a bhála de imróí an tosí ar hí Jackerí ar a bhrisú an Sealamh tugtha inis de Macarl Macarl leis an íar blocail si go mlíd leat a méid deanú an réiteoir ag ligann agus inis chur stop le cuasaí ach bhfuil Macarl ag scíú leis agus mé híana gancar agus hí méid gurú sí silde golóir gurú cicsaíar an sin tuilte go maiaci ach an réiteoir golas te le luirt an sin leis na muir Macarl bhí gé tuairt fan íar sníad Murphy a chur stop lehí agus bhfuil sama golóir deacu basic daoine an scartún tí bhealad an Páirc na gur blochail a bhíon ar a léthráid tuair sé de seala a chiarón Béidir a scór na cúil an réiteoir agus i gurí cóile eile na muir an seo agus kick airga tá a hiarón agus well thóga réiteoir cursaí agus golóir ama an sin agus well chun sé leis an céad dearcú bhí agam sa air gur fála bhíon agus cáléis agus mar sin na tíomhtíad an bhagsa déiste hiarón ama Conroy ag teach is teachanáid Claire Canavan Conroy duine den na tosaí is far bhí ag Tyrone le rint blianta nuas ban ón Mhaith agus well an ag bhfuil sé róháiltí teach is teachanis be deis inis do checéiricha agus bhfuil sama golóir bhfuil golóir ama fágan san cluthe seo do hiarón Míamh Maxwell agus Sealamh na léithreide aici na hórthas an deis agus a deocha leithí seo a chríochnú be scór a bhain adrathú ina dhé sin ná ní ró cuma scór le róínta ag Tyrone go dtí seo ach ní fes má féidir leithí seo a chríochnú cinúirt sprag ó thuirt agus an ceiste bheith an dhé sin bhfuil golóir ama an ach Bart le deanú ar dús baire agus seo chuir an san neanga Maxwell inhead and Robin Murray an coolbar leis an tahi
an Lake All-Star. Oh, Butchers, Jaga Cornia, me of Maxwell, cool the hero. Agus well, will Bioch Dontu, seal onto, Agus an ish will galore ama aku, Kaisha Brutus and Isher a kick him up, Agus Ahandinye, a Churris Jap, Agus in Shell of a Winch, Agus Chakla score, Kenyan Hella, Agus in V Lesh and Tahi, Agus Murray, Grenagol, Fadigalarna Parka, a Lev Shile, a Steen Shinalarna Parka, Agus in Kenyan Shin, a Gol Lesh and V, Agus we Shin, Harvey Tawak there, Fad, Agus and Shell of Shin. Anish re-hawk the Larna Parka. Tam Jana Commission Sasta, Conall, and Tama Velchmas Fedger, Birmingham, and Shelavaki Gazi, Giri Takiak Dial, Chiro and Giri Masfedger, and Piasa Orshin Amshu, Shelav Nalehro Jenish, Ahandin Yasatora Lehroj, and V Sas the Gullarash, the Anya Sheridan, a Boka Anish, Gajin Swas, Gashish Mijach for a Tivalid Farkaku, Konyoshid Shelavanish. Ní fis gira cydfed am at a faga anish a clog an seo ta troha cwig, fiha cwig imihan seo an clog instant stad Jernomi Shell of Conny anish ag golagli ag golas ja ag tracht agus an rechor ag torch an kinyushin the heroin a kaishi chacht them all esh agus Campbell agus a buggy anish gummy of Malin and via giri everha churchas corner cool ja funche adder hu agus Girona chacht agus and he fes and well here at the Funche onto the bedger cool Kashire Wogan is Gestia and Vianish and Cora Shim Vaimaku, me of Malin, Bucky is Jahanish, McCaffrey rocked and a Shah give her August Jirach and Kinish and Gola Chirona Gijeru August well Veggie Jashinak Alarish and Virtue Chocolate Kila, McCaffrey v Chomach on Tossi and Chin. Agus le carta horst an réchor tá sé ag torch an chinne sin de chabé dinne agus dinne will an Shelf Shinaku gol han tosi agus Eve O'Neill an eis agus an Shelf Aki agus í sasta seo glacu an ar an tíbhealad an stúa a gaidir an dalin imróir síntse a talú an seo agus well Evie McHugh a giri Roddy Hillier leis an réchor Eve O'Neill agus well cuman am his Easter orla she go me she asked agus abal the Lanston Riley Cursi Emrory Gary Roddy a chinchu leis an réchor na Janagi Jarmut nílach ja chulín adrahu a chlug an seo tá trocha seacht womache an chlug an seo an Ómaigh simul galore mar sinnde am cúteamh gortaithe caved atá emergenish ag an réchor agus well me of Maxwell agus gé torch fan íar da funche neis tá McCaffrey Schultes Jaheki Kushna bro again Usha to McCaffrey Shinna gets it to my four like a Jared and here Shinna Chloe McCaffrey Visha Clishta galore agus vi Rana on and Shinda Eve O'Neill aga Jared the hero change him up Chloe agus four bed you can make Jashella Anku because the Majana Garahi Murray fad the Galarna Parka and Rachor against the Cursi Rishalla and Sheriff Le Bunch, agus sin buinte ag Chirón. Agus Barrett ag Chacht agus in Sheriff sin. Be Jashalla Aku Chacht for Hunya score. Chloe McCaffrey a reached. And will hear after reached Jaffa Shaw and Sheriff Cunniaki or Piece of Skiller Doy. Ag an live shot. Ag Niamh O'Neill. Now like she ag Jared. Agus an Rachor Goil an Clog agus an Tom. Creekney and Shaw. Girach nar bhí Chirón rail a skilú leis. Oh well. Brisú Creed a hero ach nuir the Gungar Cursi agus Shelvic Fernan to Chacht on Tossi agus nuir na legan tú dóibh a Jeshin a Glacu. Well, take him to go measure into me hasta nar lig sé don Jeshin ag Jeru agus dohil and a card a Hodgson Rachor Philip Conway vi go Lord Jeshna ag Chirón and Shin an am cúte of Gortithe hon an chléthe seo a chur cho score. Agus ag Jeru an bhí buich goid ag gimach an Ómaigh an seo agus an bu Ácharsin ach le fear an bhí siad a bhádní slides in san darna leathar fad agus cé go dánach siar Chirón amachas na seo a festis gur chaid siad achan odaiste ag tú san darna leatha an cúil sin a rísteile a fuair Chirón a fuair
chun na mí in san darnaile a rinne an differ ar fad agus a thuthas áiddóibhanis in sna cluichí ceathrú canis mar sin de. Iad san a bheits a gáil chun tosaí dearú leis an aistear a bheits ag Tír Eoghain mbliana agus bhfuil Callan na mí a bheits ag dúil le lá eile in san Craobh mbliana agus iad san a gáil na bhála bra sásta leis an iarachta chuirse is teach an seo aniu. An scóir Jerry an seo ón Ómaigh na Tír Eoghain cool agus Jai Gulín An Mhí agus go háide has láfa cool agus ja Chulín Jai Gwain ar fad a bhí ar an Ómaigh an seo go dtíon céadú eile slán go fáin. Jurassic Tír Eoghain and it's Jesh Skilo leis agus beidir an céad scóir san cluiche ané séad an an céad scóir fáilte ag Tír Eoghain ag chun na mí á rothlúíonnta deanta ag míomh burnig Skilo leis agus is Éalaithe agus thar trasnán go sé a lár baire acu ruthar deanta agus an Jesh chutha te agus an Jesh an créitne agus slachtúir níorí seo Jesh seolta steachanis Ciara Smith agus Smith ráiste ríist slash céimar dóid piece of skillíonnta ar an citóg seolta is teach sórtha gomnaí agus sin an scóir sin Birmingham ag tuairt faoiníireacht ar an citóg sin seolta is teach go hard is teach actív na baile mór ílú agus Smith sásta pásínta has teachanis Jess beidir fanniu cool áid de cliste chur is teala se bhrá san isto Birmingham agus sealh go fáil le is pás agus sin chur is teach agus créitne agus slachtúir ag Kitty Birmingham pás chur is teach Jess eile de chun na mí an Jess sin seolta is teach agus an Jersey Jesh beidir fanniu scóraí Tír Eoghain agus an Jesh ó McCaffrey seolta is teach Galagly seolta is teach Céire ag Níomh O'Neill's a chéile Iarach dáir seolta is teach sin is teach agus an iarach is teach an sin na muir a goncar a chéile Murphy agus spásastíon sa láir inis a gí me Gaffney druidim is teach pás trasna Jesh fanniu caciachtaí beidir Ig dúirdí mas tearna cool Skiller dóil Campbell churthas teach pás churthas teach rothlúíonnta deanta a mahas Casserly go fáil Casserly is an iarach agus thar trasna Brunta má ar a tíbhile den Páirc go heime dogan ag scíú leis an iarach seo is teach a tíb an gáirtín an seo agus an scóran sin Contar Seán ag fáilte ag Lauren Woods ag tí teach Fridge Woods leis an iarach seolta is teach agus críochnithe thar an trasna an Leach All-Star Bulchis teach a córne